Bunge abo basie kaunti ya Kisii nigo bagokeire egetambukiro ya serikali kurwanirira kuirania oburimo bwe polytechnic ya Rya Samwera nonya nabo niga bamenyi abo baburire serikali kwenekia buna aboroke baisaine babere bakurikwa eryo kwororobya chisemi ase polytechnic yo oigo nigo baganirie amaganio ye chikosi au ko bakegwikiraniwa bunenchire moyo gokonya aboroki wa kwenyorera chikosi au murikeito Josephat Hamisi no roboti urwaso bwime abamenyi b'ekenyero kya Bosinge gegotoka imewodi ya basichache me constituency abo basi nigo bagokere getambukiro gya serikali kurwanira na koirania oburemo obwanyara ko bokoreta eminano ase chinga kichintambe ase polytechnic ya Rya Samwera nyare ko bekwagachwa nabo igo kubwataka no kuigoro kwae yanyare ko bekoreta oburabu ase kenyero ekyo ndenga tengambi ya mwana singenju ya marora ya ngende tekoroleka nase kenyero gita kuri skuru ya gachagete tika yaringe tivu ekomite tukaranga tigebe skuru ekonya kenyero gita asengenje skuru etakeire ari nono mungina konyo musiko serito ande nese mero uti wa mugongo asengenje kenyero ko mwana gotige skuru isana satugose kirasi 12 utajiti biye masomo nale maigara endera kolekana Maminjene ki polytechnic aimeye county ya Kisii polytechnic ya Rya Samwera kelikoena na chikosi buna cha plumbing mechanic na driving kubatekana no kuborwa kwa makani gati yabo chigali nonya nabarimu abakonyara ko bagosomya abana igore chikosi ekyo enta abana bakwiranira courses chiri chiboretema umwana go apply ogochikonye chironyora teyo eyere plumbing ala motor vehicles na driving echina chikosi abana youths batagete banyora nchiyo egere muna bano mechanics na driving igeko genda amo MVM abana abo baikamia 246 ninchenda ngobara nandekara banyorete ngagari tiyo mafunzo tayo bali mumbayo basugete maiga bono nigo abanyakenyoro n'ababwatani be polytechnic ya Rya Samwera baburire serikali ere nabo serikali ya county ya Kisii nyare ko bagekwenekia ngayabagacheire ebirasi bisaine nabo igo chinyomba cyake bara ikirachiko bachikwenekia buna chisemi ase eskuru yo cyanyare ko bachikogendera bya ejo asabana n'abali baguji yabeire duniere nsake yere robone yere ngotupie takire rosi enyumba se takire kubegwa abana funsi baje gosomera una ICT abo samba cyagwa ngoiga we request ya serikali atakonye enyumba ya rosi kubuya electricity be kuime korwa ya lingabise bintu bibe kubine takire mini wali nalio obura chega bono nigo yatigarire oboteneri bwe county ya Kisii nyare ko bagekwenekia buna yabalikire aborokia baisaine ase polytechnic yo nabo igo ikirania amagani gati yabo ebirasi nabo igo chinguru chestima gocha ase polytechnic yo bono endo toko sabe serikali ebeto koboko wega twegwa bali mu bechi kosi ejo na tools nchiyo school we chino jitokolera mune community tonyore tools amachengo ya elira nyumba nera ya vekitu koro 2015 ndoche yansire kogwa serikali nere nye maintain abana funsi garaba ichole tatu ansinyitu no amachengo yoko kolera chigas kina algo sabe serikali atakonya ase school we ninkageretenga abarai bacho rubosi bikurwa makapa kwa manene mbako bamba tokonye kero igura manganaye kuripotire gataseni Kendizi TV kurwa ase kenyero kya Bosingi igigotoka mewodi ya basichache imeye county ya Kisii elitarana Josephat Hamisi.